Maray na auto mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Biyernes. Petsa 8 kan Enero 2021. Kami po ang matud kan barata. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, nagabang tinampo sa barangay Istansa, Legazpi City, remedyohan kan DPWH. Pagdraga sa mga salog sa Daraga Albay, mga ngaipon ni kulang budget. 15 milyones pesos ang itatagama kan gobyerno lokal kan Legazpi para magbakal nin mga vehikulos. Pagbabala sa mga happening pulisya sa Albay, nagpapadagos. Sa lado national, Department of Health mapaluwas nin listahan kan mga lugar na tatawan ng prioridad para sa pagbakuna kontra sa COVID-19. Malacanang nagkiirad sa analysis kan Moody's sa pagsimbag sa COVID-19. Party list system posibleng haliw na. Makabayan Block dudas sa planong tsatsya. Sa ibang nasyon, pagkagadan kan babae sa US Capitol, padagos pa ang investigasyon. Sa laro ning Karawat, SBP pigahalat pa ang listahan kan PBA players para sa Gilas Pool. Detalyas kan Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. 700 milyones pesos ang kantidad nin fundo na kinakaipuan tanganing makabakalin bakuna kontra sa COVID-19 ang gobyerno kan Legazpi City para sa 197,000 na populasyon. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na kaipuan mag-inisyar asin maghiro ang gobyerno lokal tanganing makahanap nin fundo para ikabakalin bakuna kontra sa COVID-19. Ang pagbakuna sa mga Legazpeño, prioridad ni Rosal sa paagi para mapalangkaw ang ekonomiya kan syudad sa mga maabot na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Masunod sa order of priority sa pagbakal kan bakuna kontra sa COVID-19 ang syudad nin Legazpi. Sigun kay Alcalde Noel Rosal, maski na nga isindaan nagpipreparar kan kwarta para magbakalin bakuna kontra sa COVID-19 virus. Kinakaipuhan man giraray na magsunod sa pinaluwas na orden kan Interagency Task Force. Base sa orden kan IATF, enot na makakabakal ang National Capital Region o NCR, masunod ang Region 3, Region 4A, Davao City, Baguio, Tacloban, Zamboanga, General Santos City, Butuan City at siniba pang may halangkaw na numero nin populasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. 15.5 milyones pesos ang itatagama kan gobyerno lokal kan Legazpi City para ibakal ng tolong dump truck asin sarong delivery van na gagamiton man kan mga opisina kan gobyerno lokal. Ini matapos aprobaran ni Alcalde Noel Rosal ang propestong lakdang na ibinusol ni Kagawad Albarizo sa sanggunian panglalawigan sa kamautan na madugangan ang mga vehikulos kan gobyerno lokal. Ang dump truck gagamiton kan City Engineering Office mantang ang delivery van gagamiton man kan slaughterhouse tanganing mas mapakusog at mapahiwas ang sindang operasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Dakulang kantidad ang kinakaipuhan kan gobyerno lokal kan Daraga Albay sa plano kaini na madragahan ang mga mayor na salog sa nasabing banwaan. Inaninako ni Henry Jacob, pamayokan Municipal Environment and Natural Resources Office, sa pagsasabi na sina nagkaigwanaman nin pag-aadal kung paano madragahan ang mga salog, lalo na sa Gumayon River na minadiretso sa Legazpi City. Sa iyang ipinaliwanag na kinakaipuan na talagang mapararom ang salog matapos manutara na hababaw na ang mga ini asin panunanin mga ragpa asin mga basura na minakawsanin baha sa mga kaharungan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multi-5. Nagtaon din asigurasyon ang DPWH Albay 2nd District Office
na magibusindanin lakdang kung papaano mairahay ang nagabang parte kan tinampo sa sitio Tagbakan, Barangay Estanza, Legazpi City. Sinabi ni Richard de Jesus, tagapagtaram kan nasabing opisina na sinda nagkaigwana nin ocular inspection sa lugar kung saan nahiling ninda ang sitwasyon kan tinampo mantang ang landslide asin ang pagparauran ang pigtutubudan na rason kung natata ruminampahog ang parte kan tinampo. Sa ibang lado, may ipinapasunod naman na rerouting kung saan bawal nguna mag-agi sa nagabang tinampo. Mientras tanto, bakusanan Hepekan Pulisya sa Ligawas in Tabaco City ang naafektaran kan ipinapasunod na pagbabalansa sa mga opisyalis kan Philippine National Police. Ini sa rason na pati ang Hepekan Pulisya sa Santo Domingo Albay na salidahan man. Si Police Major Harold Magallanes hinali na sa pwesto as ni Peristino sa Police Regional Office 5 sa Camp Simeon Ola, Legazpi City. Mantang ang nagsalida sa iya, iyo si Deputy Chief of Police, Police Captain Romel Calderon bilang inkargado, mantang daipang napipili na iyo talaga ang magiging Hepekan Pulisya sa ibong nalado. Tiglalao man na may mangyayari pang pagbabalansa sa mga hepe nin pulisya sa mga hefatura sa Albay sa mga masunod na aldaw. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos na nakaini. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex lagundi for kids na. Basta lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Alam nyo ba na ang Zeolite powder ay nakakatulong para maalis ang kuto o purgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ang Zeolite powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang Zeolite ay isa ring sangkap sa feeds, kaya safe ito. For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo.
Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag ng mga ba, dahil andito na ang pinakabagong kapsula, Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule sa Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available sa the BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Masasabutan sa masunod na semana kung perang bakuna kontra sa COVID-19 ang makukuakan Pilipinas sali sa Moderna asin Pfizer BioNTech. Inimpahayag ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, sa pagsasabi na nakatala ng pirmahan ni Vaccine Tsar Carlito Galvez ang kontrata sa duwang pharmaceutical companies may kinaraman sa supply ng bakuna. Sa sinabi na daay paninda isi kuno arin may dadara ang supply ng bakuna sa Pilipinas. Dudaan kongresista kan makabayan sa pagbuhay kanisyo sa charter change o CHATSA. Sigun kay bayan muna Representative Carlos Zarate, bako napapanahon ang issue sa CHATSA dahil nasa tahonin pandemya ang nasyon. Apera digdi, kulang naman sa panahon ng Administrasyong Duterte para tukaron pa ang CHATSA. Nagtutubo si Zarate na pigigibo na sa ng rason ang pag-amyenda sa economic provisions para maibusod ang pagpapalawig asin pagtangkas sa limitasyon sa termino kan mga nakatukaw sa gobyerno. Tinaawanin doon man ni Gabriela Representative Arlene Brosas nangunya na may pandemya, dai makakapagtaon ng kaginhawaan sa buhay kan mga Pinoy ang CHATSA. Sinabi niya ang kaipuhan na mas tutukan ngunyan kan gobyerno, iyon pagpapuswag sa national industrialization asin agrikultura. Dagdag man ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, na madali na ang 2021 election asin riparo ng pansadiring interes ka nagkaperang mga nakapwesto ang pigigibong pagbusol ngunyan sa CHATSA. Mientras tanto, sinabi ni Senate President Tito Soto na buuman ni Presidente Rodrigo Duterte nin term extension kundi amyenda sa party list system sa lindong ka 1987 Constitution. Ini kasunod kan espekulasyon kung natataan charter change deliberation gustong buhayon sa Kamara de Representantes. Sa sinabi na ang gusto ni Duterte na marasolbaran ang problema kan CPP-NPA kung kaya ang pinakamaray na lakdang iyon halion ang party list system kaya salidan ini sa konstitusyon. Sinabi ni Soto na pwedeng magpaapod ng Constituent Assembly asin amyendaran ini. Inuyunan kan Malacanang ang forecast kan Moody's Analytics na saro ang Pilipinas sa mga nasyon sa Asia Pacific
na ultimong makakabangon hali sa recession na dara kan COVID-19 pandemic. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, daing dapat ipaghadit ang mga Pinoy dahil papatunayan nindang sala ang forecast kan Moody's. Sinabi ni Roque na saro sa dahilan kaya nagdesisyon ng gobyerno na nabuksan giraray ang ekonomiya para makabawi ang nasyon. Kasabayon naman digdi ang pauro-otrong pagyurumdom kan gobyerno sa mga obrero na maglikay asin pirming sunodon ang mga regulasyon kontra COVID-19 sa indang paglaog. Nagpahayag maning kumpiyansa si Roque na mas maray ang kamugtakan kan ekonomiya kan nasyon ngunya na taon. Sinabi niyang namatean asin nahiling na kan bilog na nasyon ang pinakamatinding dadarahon kan COVID-19 asin nakakasiguro siyang dai matatapos ang taon na dai nababakunahan ang 50 sa 70 milyon na mga Pilipino. Hinagad ni Senate Minority Leader Franklin Rolon sa Kamara de Representantes na tawan ni atensyon ang mga suwestyon na masimbag sa pandemya, kabuhayan asin nagdalangkaw na inflation imbis na magtutok sa indang atensyon sa charter change. Hinagad man ni Senador Panfilo Lacson sa kapwa niya Senador na tokaron ang propestong baguhon ang Constitution base sa pinapalawas na resolution na naisumiter sa Kamara. Sinabi man ni Drelon na daing saysay na pag-oronan ang pagbabago sa Constitution sa ultimong kabtang kan arinman na administrasyon para sa pagsayang mansana nin oras. Nagpaliwanag ang Malacanang kung nga tadai pa kaibahan sa ipinapautob na travel ban o travel restrictions kan Pilipinas ang China. Iniapisar kan report na nakapagrehistro naman ang China kan kaso nin bagong COVID-19 variant. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na dai sinabay sa travel watch list kan Pilipinas ang mga nasyon na dai pa nagre-report o pigkukonfirmar sa international agencies na nakapagrehistro na sila ning kaso nin bagong variant kan coronavirus. Sinabi niyang kinakaipuan na ma-verify na kan World Health Organization ang pigsasabing na irehistrong bagong variant sa mga nasabing nasyon. Sa ngunyan, nasa 27 na mga nasyon asin teritoryo na ang kaibahan sa listahan kan travel restriction kan Pilipinas. Pinakauring nadagdag digdi kan Miyerkules ang Portugal, India, Finland, Norway, Jordan asin Brazil. Dawang separadong propestong lakdang ang naisumitir ni House Speaker Lord Alan Velasco na may kamaot na natawan ng poder si Presidente Rodrigo Duterte na suspenderon ang nakatala na aumento sa contribution rate sa PhilHealth asin Social Security System sa panahon na may national emergency sa nasyon. Sa House Bill 8316, hinagi ni Velasco na amindaran ang Universal Healthcare Act asin Social Security Act of 2018 na mataon in aumento sa monthly premium contribution kan mga miyembro kan PhilHealth asin SSS. Ang duwang lakdang, ang Presidente sa pakikipagkonsulta sa Health asin Finance Secretary pwedeng suspendaron ang implementasyon kan nakatala na aumento sa contribution. Sa pagpapadagos kan mga Bareta ng apuda ng League of Provinces of the Philippines sa gobyerno, na tauanin prioridad ang mga low-ranking local governments sa indang COVID-19 immunization plan. Sigun sa pamayo kaini na si Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr. na nangangaipo manintabang ang mga LGU na may sadit na Internal Revenue Allotment o IRA dahil wala ning kakayahan ang mga ini na makabakalin bakuna kontra COVID-19. Magigirumduman na matiripo na ang Department of Health asin Interagency Task Force kuno arin asin kun anong mga syudad ang iinoton sa pagpapabakuna. Minapon pa sana ang trabaho kan mga Makati prosecutor may kinaraman sa paggagada ni Christine Dacera kung saan mahana pa sana sindanin mga kasimbagan sa mga kaputan na nakapato sa paggagadan kan 23 anyos na flight attendant. Inimpahayag ni Prosecutor General Benedicto Malcontento sa pagsasabi na ang reklamong rape with homicide dahil paman ibinasura sa sinabi na ang mga akusado sa krimen dahil paman salbado asin dahil paman nadidismiss ang kaso sa pagsasabi na ibinugtak ninda sa full-blown preliminary investigation para sa gabos na ebidensya maglaog hali sa ambos lados. Ikinaugmakan Malacanang ang pagboluntaryo ka nagkapirang local government units sa magbakalin bakuna kontra COVID-19 para sa kanya-kanyang nasasakupan. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque,
Makakatabang ini para mabawasan ang kantidad kan kwartang kinakaipuhan o tangon kan gobyerno para sa vaccination program kontra COVID-19. Kasabay kini kinontra ni Roque ang naging pahayag ni Senador Panfilo Lacson na pigigibo na kan mga lokal na gobyerno ang mga bagay na daina itatao kan national government sa issue kan pagbakalin bakuna. Sigun kay Roque, dai makakabakal ang mga LGU ng sadiring bakuna kontra COVID-19 kung daing tabang gikan sa gobyerno nasyonal. Tinawanin doon ni Roque, nakaipuhan magsunod ang mga lokal na gobyerno sa ipapaluwas na mandato kan gobyerno asin IATF may kinaraman sa pagpuon kan vaccination program. Magigirumduman na plano kan gobyerno na mag-utang nin maabot sa kantidad na 73.2 billion pesos para magamit sa pagbakal nin bakuna para sa target na 60 milyon na Pinoy. Bareta hali sa ibang nasyon. Padagos pa ang ginagibong investigasyon kan mga otoridad may kinaraman sa pagagadanin sa rong babae na binadil sa tao kan pagruso kan mga taga-suporta ni US outgoing President Donald Trump sa US Capitol. Sigun kay Alaina Gertz, tagapagtaram kan Washington Police na day pasindang ibang detalye sa identity kan biktima. Mientras na mailing na naglalataw sa mga video ang sarong babae sa parte kan mga nagprotesta sa Laogan Capitol asin pano nin mga dugo matapos na may nagpapotok nin baril. Bareta sa lado ning Karawat. Pigahalat pa ni PBA Commissioner Willie Marshall ang samahan ng basketball ng Pilipinas sa listahan kan mga players na pwedeng ipa-upload para sa Gilas Pilipinas sa masunod na kabtang kan FIBA Asia Cup qualifiers. Ang Pilipinas ang mga host sa duwang grupo sa paagi nin bubble sa Clark, Pampanga sa masunod na bulan. Sina SBP President Al Panlilio as Gilas Pilipinas Program Director Tab Baldwin parehong interesado na isabay ang mga PBA players sa national team pool para sa masunod na qualifiers. Shower power ang napod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa sendang pag-introducer na invention sa bilog na kinaaban sa paagi kan ekipahing ini, sure ang makusog na bulos kan shower dalan sa sadit na motor na nakakabit digdi asin nagmamantinir kan makusog na paglaog kan tubig sa shower head. Battery operated na pwede magdurar sa laog ng 10 oras alaga rechargeable. Sangunyan, daipang pigpapaluwas ang mga eksperto kung gurano ang presyo kini pag iniluwas na ini sa merkado. Istorya na iba! Sarong grupo nin archaeologists hali sa sarong universidad sa Amerika ang nagpahayag na ang higanteng si Goliath posibleng dit sa naanlangkaw sa mga modern-day NBA players. Sigun sa mga archaeological findings kan mga eksperto asin researcher kan Brigham Young University sa Utah na nasa 7 pie asin 10 pulgadas o 7'10" ang langkaw kan higanteng dinaog ni David sa Biblia. Dit man sa napalanan langkaw kay ni kung ikukumparar sa binansagan na binakang halangkaw na basketball players sa story kan NBA na sinda Manute Ball asin Jorge Muresan na parehong may height na 7'7". Nagabot sa konklusyon ng mga eksperto as in researchers na ini ang height ni Goliath matapos sa sukulan ng mga istruktura kan syudad ni Goliath na nakalot kan mga archaeologist kan taon 2018 sa Tel Safi, Israel. Sinabi ni Jeffrey Chadwick, head archaeologist kan nasabing universidad, na saro sa mga pinagbasihan nila sa langkaw ni Goliath, iyo ang nakalot na gateway kan lumang syudad na may 2.38 meters ang langkaw. Flashback! Enero 8 kan 1851 kan mamundag sa Indang Cavite ang saro sa mas prominenteng signatory kan biyak na bato Constitution na si Severino de las Alas. Ang biyak na bato Constitution sa rong replika kan Cuban Constitution na nagahagad ng separation kan Pilipinas ali sa Spanish monarchy. Durante kan Philippine Revolution, uminatras si General Emilio Aguinaldo sa biyak na bato sa San Miguel de Mayumo asin nagtindog ng Republican government na inapod na biyak na bato Republic. Naging Director of the Interior
kan Malolos Republic si de las Alas. Iyan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na pagkauto. Sa pangaran kan mga pagariba, Mardela asin Angel Mostasa sa Newsbase. Marksan Madrid asin Ronald Baldo Salado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang